keras, mudah rebatak. Dengan dunia nito pita namamu kepadan dengan manian molo tungi konsiran unang pola behita adong-adongan hasian pola nama bain haji nirohai Arian nang borgini saya bisa roaki Buhada ujung ni hubungan tahasian Sayuriku do itu setia ho salelengon HP nama dua olong dipudiki Arian nang borgini saya bisa rohaki Buhada ujung ni hubungan tahasian Sayuriku do itu setia ho salelengon HP